Ehurure jegenderiro kurwanisa butando hanguto ezuru kuretwa himevugire mibi y'abavugi hamwe n'enshobe ezuru korwa abantu baburijo driving licenses katugerzeho rwe no kumukisha kwako kurango batu license. After this exercise to expecting any excuse for kwata is up to you. Hato guhereza kuko bashikire hihi yaba chance abantu bagikoresa kana government rengo abantu bayobanyijurwaho koza bingi bayimbarra ngukata pabeti nguziri expensive na mnonga baba boda konka hata kwihaka cost kari aka transport yo kutambura ubire buringwa hati cyumurikara kamwanguhira boro mwaka abantu bari kurenga imitware 3 bafera hanguto kurabera mu butando kandi bingi bakora butando habwo gukoresa kube nguto no butamanya bonero bwa hanguto n'umwuga gwa driving schools hamwe na Uganda Police IOVs ordinary sector inspected vehicles kuba nitwa ground kugira ngo batesting abantu abo because Ministry of Works ne registering driving schools ezo kandi za mandate yo training abantu ikabegesa highway code ikabegesa side zimwe kuko kuzizona so baza kwikuwa IOV bakaba betegekere kandi bari ba driver abashikire. Ehurure jerimo n'abakuru b'amashomera garukwegeso kuvuga hagatargamwe na gamwe eja kushanga akani information where you can go for information mainly it can be a post office na ndiyo ningamba aha road markings is ya muhanda no basakushanga road marking eri double continuous line in between the roads. Peter Sono yebembere Horeji ashabira abatura babushenye mpango kukoresa mu gishogo okumanya ko inguto zo rukoresubwa eji service ya government kandi specifically teri ya bushenye yitu kakaba bushenye kunkana umuntu we narukubasa kubana araba wakasanga uherezo aizi akorese because eji ni chance yo kugira ngo tuya weeks ibiri so kutweza tukaraka kampani. Ehurure jineja kumare sandi ibiri omara bushenye mpango gashakwa Abraham Muganzi.